ချစ်ကနေစားပါတော့မိဘပြည်သူညီကိုမောင်နှမများအားလုံးမင်္ဂလာပါခင်ဗျာရုရှားတန်ယုံကကြီးမှုပြီးတော့ကျင်းပတဲ့ရုရှား Moving Show ကိုဇူလိုင်လ18ရက်နေ့ကစတင်ပြသခဲ့ပါတယ်ဒီရုရှားရုပ်ရှင်ပြပွဲရဆိုရင်1942ခုနှစ်နဲ့1945ခုတွင်မှာဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ဒုတိယကမ္ဘာစစ်နဲ့မြို့ကြီးပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ကြီးကျယ်ခမ်းနားတဲ့စစ်အောင်ပွဲသမိုင်းတွေကိုရိုက်ကူးပုံဖော်ထားတဲ့ရုပ်ရှင်တွေပြသခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်အခုပြသသွားမယ့်ဇာတ်ကား9ကားကိုအပတ်စဉ်တောက်ကြနေ့ညနေ6နာရီတိုင်းမှာပုံမှန်ပြသသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်Спасибо, мама. Что там случилось? Неужели не стыдно? Стыдно. Я 1000 раз давал себе слово. Я знаю, что Борис мой брат. Я ничего не могу с собой сделать, понимаешь? Ничего не могу. The history and the history of the Great Patriotic War is very important for every Russian family. During this war against Nazism, there were 25 million victims in Russia. So the war affected each and every Russian family. And the memories about this war are still alive. That is why this year we arrange a lot of events to commemorate history and to commemorate the heroic deeds of Soviet and Russian soldiers. That is why we decided to show movies about the war and to let Myanmar audience to better know what was happening 70 years ago in Europe. The purpose is, as I said, to let Myanmar people, mostly young people, students who are learning Russian language or who are interested in history, to know more about historical events of this time and to understand better how Russia developed and how Russia, together with allies, managed to gain a victory in this very important war against evil forces of that time. And the second purpose is to let Myanmar people, young people, to know more about Russian cinema. It is very well known worldwide, but in Myanmar there are not too many Russian movies shown. So we choose the best movies about the war, and we will arrange a few series, so to say, of shows of these movies. I didn't know Boris very well. Everyone says what a fine man he was, you know. Was? He was listed as missing in action. That doesn't mean it's Joe. Fine job, Irina. He'll pull through. He better. It would be downright mean of him not to. Irina, you should have been a man. I'm doing all right for a girl. Veronica, what are you doing here so early? So we will have shows every Friday for the coming month. First we will show films which were made in the 50s and 60s. They are very famous in Russia. You know, in every country there are films which everybody knows, and these are those which every Russian saw many times. And the second part will be devoted more to historical movies, and as I mentioned, we will show the series of films called Liberation, which depicts the major events of the Great Patriotic War and Second World War in Europe. And later on, we would show a series of more modern movies made in nowadays, and this would give opportunity to movie lovers in Myanmar to see contemporary Russian cinema
and to know more about life in Russia. The only suggestion is to come and to see the movies. I'm sure everybody will enjoy them because they're really good movies. So people would know that along with European, American movies, there is a very strong and spiritually rich tradition of movie making in Russia, and I'm sure it will be very interesting to everybody. So welcome to the movie show. Пройдет время, люди отстроят города, деревни, зарубцуются наши раны, но никогда не угаснет лютая ненависть к войне. ညီမနာမည်ကတော့စုမြတ်သူပါညီမကတော့အခုဒုတိယနှစ်ရုရှားဘာသာကိုသင်နေပါတယ်အခုဒီရုရှားတိုင်ဝမ်ကနေပြီးတော့ဖိတ်လို့ဒီကျောင်းကနေတစ်ဆင့်မတငယ်ချင်းနဲ့လာတာပေါ့နော်အခုလာကြည့်တော့ဒီအများဒီမှာကျတော့အကုန်လုံးကတကယ် foreign asset တွေစကားကြတော့ကိုယ့်ရဲ့စကားပြောတဲ့အခါမှာလည်းနည်းနည်းအတွေ့အကြုံတွေပါရောရတယ်ပြီးတော့ဒီမှာသူပြထားတဲ့သူရုပ်ရှင်ကားကြည့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူဇလန်းနေထားရရုရှားလူမျိုးတွေရဲ့ပြောမယ်စရိုက်တဘာဝနဲ့နေထားအောင်လည်းတွေ့ရတယ်ပြီးတော့ရုရှားလူမျိုးတွေစားသုံးတဲ့အစားအစာတွေလည်းပြထားတဲ့ကြောင့်သူတို့ဘယ်လိုမျိုးတွေကြိုက်တယ်ဘယ်လိုစားစာမျိုးတွေစားရတယ်ဆိုတာကိုလည်းကိုယ်သိခွင့်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီပွဲလေးလုပ်ပြီးတာညီမတင်တာကတော့ရုရှားအနေနဲ့ရုရှားလူမျိုးနဲ့မြန်မာတွေရဲ့ချစ်ချစ်ရင်းနှီးမှုကိုလည်းဖြစ်စေရဲ့အပြင်ပြောမလို့မြန်မာတွေရဲ့ဒလေးနဲ့ရုရှားတွေရဲ့သူတို့ရဲ့ပင်ကိုဒလေးအနေထားကိုဘယ်လိုပြောမလို့သိအောင်လို့မိတ်ဆက်ပြီးရဲ့ဖလှယ်ပွဲလိုပဲညီမမြင်ပါတယ် Что стоишь? А? Кому цветы, тому и дари. ချစ်ကနေစားပါတော့မိဘပြည်သူညီကိုမောင်နှမများခင်ဗျာအခုတင်ဆက်ပေးခဲ့တာကတော့ဇူလိုင်လ19ရက်နေ့မှာပြသခဲ့တဲ့1958ခုနှစ်ကကိန်းရုပ်ရှင်ပွဲတော်မှာဆုရရှိခဲ့တဲ့ဇာတ်ကားတကားဖြစ်တဲ့ The Crane Are Flying ဆိုတဲ့ဇာတ်ကားပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်နောက်နေ့တွေမှာလည်းနာမည်ကြီးရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားကောင်းတွေကိုအပတ်စဉ်တောက်ကြနေတိုင်းရုရှားတန်ယုံမှာပြသသွားမှာဖြစ်တာကြောင့်မိဘပြည်သူညီကိုမောင်နှမများတွားရောက်ကြည့်ရှုနိုင်ရင်ခုလိုပဲသတင်းပေးတင်ပြပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီစီဇန်ကိုကြည့်ရှုအားပေးခဲ့ကြတဲ့မိဘပြည်သူညီကိုမောင်နှမများအားလုံးကိုကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ